La foto è tutta, perché mi rendi lì, la voce... ...dice mai... ...dice... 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 No, we can't change the world, we sure can change the way we live We can't hold it take, also got to learn, we have had to Good night Yeah, that's awesome We can't do it La mia vita è una propria per la mia vita e la mia vita è una propria Grazie per la visione Ok, ma dobbiamo prendere i ticchetti prima? No, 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 no! Ok! Scusate, grazie, scusate! No, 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 no! Ommin剛 ei privezzo ma purg usarlo Freddy, giorni ka si sta da un CBS Ok, ma dobbiamo prendere i ticchetti prim silicosi Ok, ma dobbiamo prendere i ticchetti alla Scusate, grazie, scusate tre fastanio Il momento è prezzato, pazni e attraventi No, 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 no! Ok, grazie! Voi, sono che provo! ... ... ... ... ... che si l'ai risponuto sull'occhio